それでは、定刻もありましたので、今日はソマリア共和国のアリ・アハメド・ジュマ暫定連邦政府外務大臣の記者会見を行いたいと思います。最初に大臣の方から、20分か30分くらい、今のソマリアが直面している課題、さまざまな課題、あるいは日本への期待といったようなことをお話しいただきたいと思います。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We have the Foreign Minister from the Transitional Federal Government of the Somali Republic here with us this afternoon. First of all, I would like to ask His Excellency to speak for 20 to 30 minutes, explaining what may be the challenges faced by his country, as well as expectations of Japan and so forth. Thank you, Mr. Chairman. I would like to take this opportunity to thank the government and the people of Japan for the warm hospitality and welcome since our arrival. This is a good opportunity for the transitional federal government and for myself to say a few words on Somalia. Somalia, as you know, became independent in 1960, and for the first 9 years there was a civilian governments elected by the people. In 1969 there was a coup, a military coup in Somalia, and the military took over. The period, the first 9 years, is generally described as where there was a lot of freedom of expression. It was, some people call it clan democracy. It was something Western style democracy combined with Somali culture. So it was working fairly well. There was not one political prisoner in 1969 when the military took over. The military, when they took over in 1969, experimented with socialism, with all kinds of, and had a more active, adventurous foreign policy. And many people believe that because of the policies of those 20 years of the military rule, have led to the consequence that many Somalis have experienced in latter years. The first 10 years of the military administration had great achievements, but later on there were problems. So in 1991, there was a collapse of the central government. A vacuum developed, and during that vacuum, there were warlords, and at times there was no functioning state. It was unique in the sense that in the first time in the history of the world, there was a nation that had no functioning sovereign government for a number of years. Okay. ご紹介どうもありがとうございます。まず日本政府並びに日本国民の皆様に到着以来大変温かいおもてなしを頂戴していることを感謝申し上げたいと思います。せっかくの機会でありますので、暫定連邦政府、そして私にとりましてもそのいい機会になっておりますので、少しソマリアについてお話をしたいと思います。ご承知のようにソマリアは1960年に独立をいたしました。で、最初の9年間はこの国民によってその選挙で選ばれたいわゆるこのシビリアン政権でありました。ところが1969年になりまして、軍部のクーデターが起こり、その後、その軍事政権に切り替わったということであります。最初のその9年間でありますけれども、その一般派には表現の自由もあり、そしていわば部族民主主義というのが実現しておりました。いわゆるこの西洋の民主主義、プラスソマリの独特の文化がうまくその融合していたということであります。ところが1960
69年以降は、政治的に人質に捉えてしまったという状況でありました。社会主義的なその勢力ですとか、いろいろな形のその勢力がこの服装し、そしてその積極的な冒険主義的な外交ということも見られるようになりました。で、この20年にわたる軍部政権の取ったその政策によって、多くの人々は現在のような状況が生まれてきたと信じております。で、最初の10年間は軍事政権もいろいろなその実績を挙げられたんですけれども、その後、問題が出てきたということです。で、91年になりまして、中央政府は瓦解をしてしまった、その後、真空状態が生まれました。で、軍閥などがいわばそのまかり通るという状況であり、その国家派として機能をしなくなったということです。史上初めてのことでありますけれども、機能することのない、その機能する国家がない状況に置かれてしまったということです。That was a brief background to what were happening in Somalia for the last 50 years. During the years of the statelessness, what happened is that after 10 years, there were several conferences that took place, and the first transitional government was established in Arta in Djibouti, and then later that transformed itself as the TFG, Transitional Federal Government, when another reconciliation conference took place in Djibouti. That lasted for another 4 or 5 years. Then there was the Djibouti peace process under the auspices of the United Nations, Special Secretary, Special Representative of the Secretary General, and the current administration, which is a unity government between the former opposition leaders in the ARS, what was called Alliance for the Re-Liberation of Somalis, those who opposed the presence of Ethiopia, and the then transitional government. After lengthy talks, a peace agreement was reached, and early last year, actually on 30th January last year, the current president was elected. And the president then appointed a prime minister, and the prime minister appointed his ministers. During the peace process, one of the peace process resulted in the expansion of the parliament from 275 to 550, so that people from all sectors of society could be included in the peace process. It's most people, most critics see it as too large, and indeed it's too large, but in order to accommodate everyone, it became very important for that all sectors of the society and all different groups are included in the parliament. So that's why you have now a very, very big parliament of 550. Let me now, you want to... でこの50年のいわばそれがこの前段階ということで、ありました。で国なきその状況法というのがずっと続いてきたということです。でその10年のそのうちに7つものその会議が次々に開催されるという形になりました。で最初にそしてジブチのそのアッター派にその暫定政権が樹立され、その後その TFG 暫定連邦政府という形に移り変わってきたわけでありますが、そしてまたそのジブチでその和解のためのその会議というのが開かれて、また 4,5 年続き、そしてジブチの和平プロセスというのが国連の事務総長特別代表の元で進められるという形になりました。そしていわばその現政権である挙国一致内閣が組閣されるという形になりました。で正式にはこの ARS 以前のその反体制派でありましたソマリア再解放同盟のその代表などもその入り、
この今のその TFG に成り立っているということであります。そして昨年の1月30日に和平合意がなりました。そして現在の大統領が選挙によって選ばれたということです。そして大統領が首相を指名し、そして首相が閣僚を指名するという形を踏んでまいりました。で和平プロセスの結果派として、この暫定連邦議会も275議席から550議席と拡大されました。これはあらゆるそのセクターの人に和平プロセスに参加してもらおうという趣旨があったからであります。あまりにもその大きすぎるという人もおりましたが、しかしやはり全員をその入れていく、さまざまなそのグループの代表を入れていくということで550になったわけです。Let me now turn to some of the challenges in Somalia. The unity government of the TFG is facing the same challenges that the previous transitional federal governments faced. The only difference perhaps is that an extremist organization known as Shabab, who have links with Al-Qaeda, have grown over the years and is now the biggest and the strongest force in many parts of the country. And they control some regions. They are well funded in the sense that they are getting a lot of funding from outside, mainly from non-state actors. But there are also, we don't have any evidence, but people also say there are also state actors. One of the state actors we do know, and that's Eritrea. But there could be others. Although we do not have evidence, so we don't want to engage into an exercise in which we do not have concrete proof for. But the non-state actors, because of Al-Qaeda has an international network, the non-state actors and the revenue they raise in some parts of Somalia keeps them well funded. Also, they are getting many foreign fighters from outside, and because of the links that they have in Afghanistan and Iraq and other areas, many of those fighters move from one area to another, and some of them have moved to Somalia and are now fighting the government as well as the African Union force. As you know, the African Union decided to send a force to Somalia as peacekeepers, especially with a limited mandate to protect government buildings and the government of Somalia. It was envisaged to be 8,000, but so far only 5,200 are in the country. Some few more countries have bridge forces, but those forces have not yet arrived in the country. So the only force that is now currently operating in Somalia under Amazon has a strength of about 5,200. That limits its operations, but they are doing a very good job, and that there are two contingents, 3 battalions from Uganda and 3 from Burundi. These are the only 2 African countries that have contributed to the force, and both Africa and Somalia are most grateful for the governments of Uganda and Burundi for sending their sons and daughters to Somalia as peacekeepers under the Amazon mission. That's one of the key challenges is security. The rise of a fanatical, radical group that are using all the methods of international terrorist groups, suicide bombings,
They have a lot of capabilities in intelligence gathering. They have also military expertise as a result of their links with the outside groups in Afghanistan and Pakistan and elsewhere. They have that military experience. Actually, the reports that we have is that a general, a foreign general, is commanding their forces in Somalia. So this is a key challenge. Therefore, one of our key priorities is security. Security sector reform. The government did not inherit a security force during 2008 when the Ethiopians were withdrawing from the country under the peace process. What happened is that many parts of the country had already been taken by this extremist Al-Shabaab group. And but by the time the new government came in, most of the country was under, but the hope was that they would accept reconciliation and that they would join the government. That did not happen. The government had to focus on rebuilding the security force, and in the sense that the remnants of the former TFG forces had to be merged with the forces of the opposition. That took a while. Actually, after 1 year, one could say a more cohesive, a small but more cohesive force has been rebuilt from the remnants of the TFG and their forces and other freelance militias. There's many international partners who are helping us in the rebuilding of our security forces, because security sector reform is key to the return of peace and stability in Somalia. それではいくつかの課題について触れたいと思います。で、現在の暫定連邦政府は挙国一致内閣ということで、以前のその暫定政権と実は同じ課題を今も抱えているということであります。で、過激派であるアルシャバーブというのがおりまして、こちら派がその長年にわたってその勢力を拡大してきたということがあります。アルカイダとのそのつながりも指摘されております。今やその多くのその地方を制圧しておりまして、最大のその最も強力な勢力になってきているということです。また外から入ってくる資金も非常に潤沢であるということです。で、こういう資金というのは主に非国家派のアクター派から来ていると言われておりますが、我々としては中にはそのいくつかの国家からその来ているというふうに疑ってもおります。で、一部そのどういう国かということも分かっておりますけれども、ただ確たる証拠というのがありませんので、あまりその無駄な論争法はしてはいけないということで、あまり投げつらうことは避けております。いずれにせよ、この非国家派的なそのアクターというのは、例えばそのアルカイダ派など今国際的なネットワークを張っておりますので、そのソマリアの中でもいわばその収入源となるような活動を行っておりますし、外からもどんどん資金を入れているということで、活動資金は潤沢にあるということです。また戦闘員も外からどんどん入ってきている、アフガニスタンとかイランなどから入ってきているということであります。こういう戦闘員というのは、世界中あちこちでその活動をしておりまして、その一部がソマリアに入ってきている。で、今のその政府と戦っているということであります。で、政府の側はその主にアフリカ連合のその部隊ということであります。ご承知のように、そのアフリカ連合の方は平和維持活動法ということで部隊を派遣してくれております。ということで、政府の建物とか政府自体を守るという限定的な活動法にとどまっております。当初は8000人の部隊ということが予定されておりましたが、今現在で入ってきているのは5200人ということであります。他のいくつかの国も部隊を派遣すると約束はしてくれたんですけれども、まだ到着をしておりません。ということで、現在はアミソムの5200人のその部隊のみというこ
ことであります。で、そのしっかりやってくれているんですけれども、やはりその作戦活動の範囲が限られてしまっているということです。ウガンダ、それからブルンジからその3つのその大隊、2つのその連隊等を送ってきてくれておりまして、この2カ国には非常に感謝をしております。ですから、我々にとって最大の課題がやはりこの治安の問題であるということであります。狂信的な過激派がその台頭する中、あらゆる手段、自爆テロなどが使われているということであります。しかも彼らは情報収集能力にも長けている、また外のグループとのつながり、アフガニスタン、パキスタンとのつながりもありまして、軍事的なノウハウにも長けているということであります。また、いろいろなその報道によりますと、外国人指揮官がその部隊を率いているようであります。ですから、我々にとってやはり優先課題は治安の問題である。で、治安部隊のいかに再構築するかということでありました。2008年のその和平プロセスの時に、その多くのその地方が過激派にその制圧をされてしまっておりまして、シー政権がその出来上がった時に大半はもう捉えてしまっていたという状況でありました。で、当時は我々としてはそういう過激派、反体制派も政権入りをしてくれるという期待があったんですけれども、それは実現せずということで、今治安部隊の再構築を進めているところであります。反体制派の部隊と一体化させる必要がありましたので、少し時間がかかりました。で、1年経って小規模ではありますけれども、しっかりと結束力のあるその部隊が構築されつつあります。一部は民兵も入っております。いずれにせよ、その治安、この分野の改革ということが、他のその国からのその支援もいただきたい最大の課題であるということです。Since the time is short, the security sector reform also involves rebuilding our coastal guards. In addition to the terrorism challenge, there is also piracy, a serious problem of the coast of Somalia. This is also a symptom of the instability and lack of peace in the country. Then you have terrorism on one hand, and you have piracy on the other. These are the twin challenges, and we are tackling them under the security sector priority because both challenges can only be tackled with strong institutions in the country, with a strong government and effective government, and rebuilding the Somali security force both at the national level and regional levels. That would create a situation where pirates would be contained and also terrorists would be contained. So we're working on this. Along with the security sector, we're also focusing on a political process. We have opened our hands and we're open to negotiations to those Somalis who want to renounce violence and who want to join the government and the peace process. Djibouti peace process is open-ended, and anyone who wants to reconcile with the government can do so at any time. Some other factions within a small armed group called Hizb al-Islam have joined us. And we are opening our hands to everybody. There are also groups that are allied to the government and who are working closely with the government but who are not part of the government. We are also talking to them. They are called Sunnah or Jama'ah, and we hope that they will soon join the government. But they are not opposed to the government. They are working with the government. But we want everybody to join the government so that the government becomes more broad-based, and reconciliation is another priority along with the security sector. You cannot only concentrate on security. You have to provide jobs, you have to provide services, you have to invest in human capital. People has to see a peace dividend. So a more comprehensive strategy
would be to provide schools, health, so that people feel that things are changing. So the government is focusing on quick impact projects, working with international partners on this. We have devised a number of projects in the areas where the government has control, and the government intends to expand its control in the coming days and coming weeks. The security situation would change in many parts of the country as a result of the long preparations that have been undertaken in the last year. There's some progress, as I said, in reconciliation. We are also building institutions. You have to have a strong, effective government. You have to have strong institutions, and those institutions, we have to build up the capacity of the institutions. Most of the institutions of the former government were destroyed, so we started from scratch, and it's a long, arduous process, but that process is continuing. Humanitarian aid is another focus of ours. Millions of Somalis have been displaced as a result of war or drought or other calamities, and these people need humanitarian aid. But these extremists are hampering the efforts of international humanitarian operations. So the urgency with which we want to take those operations against these extremists in many parts is also to provide aid, humanitarian aid to the needy, so that they can have access to aid. So security sector is key to providing aid, and actually it's a key to most of the other areas: institution building, providing services, investing in human capital, providing humanitarian aid. All these, even what we call transitional issues, governance issues, in which we are drafting a new constitution, a federal constitution for the entire country, so that Somali people at the end of the transitional process could elect their own leaders. That's the only long-term sustainable solution in the country. So those efforts can only be undertaken in a secure environment. Therefore, security is key for all the other areas, and that's why we are giving so much attention and importance to. And there are also a number of opportunities that exist. Shabab and the extremist groups are becoming extremely unpopular. Pirates have created havoc in our seas and have raised the cost of shipping, the cost of insurance, and the cost of living in the country has gone up as a result of piracy. These criminal syndicates, it's a criminal syndicate. Piracy is no longer, it started as a movement against illegal fishing and toxic waste dumping, but now it's much more. It's an organized crime now. It's a lucrative business. They received millions of dollars, and they have invested some of it in the crime, in their criminal activities. They have a state-of-the-art equipment, and they are not doing it off the coast of Somalia now. Sometimes they are hijacking ships 20,000 nautical miles from our coast. So it's a very well-organized business, highly sophisticated, and many countries have sent their ships to combat this piracy, but this cannot be combated only at sea. This has to be done in the context of a comprehensive strategy, security strategy for the whole country. That's the only effective, efficient, and sustainable way in the long term. So we are asking all our partners to be part of this larger, more comprehensive strategy,
against piracy and terrorism in the country and the return of peace and stability in Somalia. They have to work with the government. They have to strengthen the government institutions in Somalia. And because the government has a wide popular support within the country, it's a good opportunity. It's an opportunity that can be exploited. For the first time, we have a government that has a reasonable popular support in the country. So that is an opportunity that we can take advantage of. Pirates and terrorists are becoming extremely unpopular in the country. So this is another opportunity that we can take advantage of. Because these are threats to international peace, both of them are threats to the international peace. What we need to do is to use the interests of the international community so that we can get concrete, tangible results on the ground. で時間が限られておりますので、その治安派のその問題はこれくらいにしておきたいと思っております。沿岸警備隊を含めて、これからやはり追い育成していかなければならないということです。でテロの問題に加えて、海賊行為の問題もあります。特に沿岸部では深刻であります。これもやはりその平和がない、不安定な状況にあるということを一つの症状とも言えるかもしれません。で一方でテロ、そして他方で海賊という問題であります。で両方のその課題ともやはりその強い制度、そして効果的な政府をしっかり構築しなければなくならない問題だということであります。ですから国、それから地方でも治安部隊の再構築を図っていきたいと思っております。そして海賊やそのテロの問題を抑制していきたいということです。で政治のそのプロセスの中でも、やはり我々はこの治安の問題を取り上げつつ、常にその交渉法にオープンでありたいと思っております。やはりその和平プロセスにその参加をしたい、暴力については、やはりその非難をするという非党派に対してはいつでも歓迎するということであります。で政府と和解をしたい勢力についてはいつもこのオープンに考えているということであります。で例えばそのアルシャバーブなどの一派であります武装グループともその今いろいろお話し合いをやっているところでありますし、またその政府の中ということではなく政府の外でのその協力ということでありますけれども、アフースナそのワルフジャマといったようなそのグループともその今交渉を進めているところであります。やはりこういうその勢力にはやがては政権内に入ってきてほしいと考えております。でより広範にその和解を進めていきたいと考えております。でしかもやはり今後のことを考えれば雇用を創出しサービスを提供する人材への投資ということも必要になります。平和の配当ということをやはり考えていかなければならない。より包括的な戦略をとって、例えば学校の建設などやはりすぐにもその効果を上げられるプロジェクトを考えていかなければなりません。で政府が制圧している地区からまず始める、そしてそういう地区をどんどん今後拡大していきたいと考えております。そしてこの1年十分時間をかけてその準備を進めてきたわけでありますけれども、まず強力な制度づくりということが必要になります。やはりその能力構築ということであります。この前のいろいろなその制度というのはもう破壊し尽くされてしまいましたので、長期的にはその骨を折って進めていく必要があります。それから人道援助も必要であります。戦争とかあるいはその干ばつなどで何百万人もの国内の避難民が出ているということで、こういうところにはやはり国際的なその人道援助法もその含めてやはり進めていかなければならない。しかしそのためには過激派が制圧しているところから過激派をやはりその追い出していくということもしなければなりません。人道援助へのアクセスを可能にするということであります。その意味でもやはりその治安問題というのは鍵を握るということです。制度構築やサービスの提供、そして人材への投資、さまざまなその過渡期の問題にその対処する、そしてやがては例えば憲法の策定などもできるようにということであります。
で長期的にやはりその持続可能な解決策を見出していけるようにしたいと思っております。そのためにもやはりそのセキュリティの分野に我々は注目しているわけであります。であるそのシャバーブのは非常に強い勢力となっておりますけれども、我々としてはそれだけではなく、やはりその海賊の問題にも対処しなければなりません。海賊というのは我々にいろいろな負担を強いている、例えば保険のコストもかかりますし、生活費が高騰してきてしまっているのも、そういう犯罪集団のせいであるということです。こういう海賊というのは、もともとは違法の漁業に携わる、あるいはその不法な海洋投棄などのその問題に取り組むということで始まってはいるんですが、その後、何百万ドルというお金を犯罪に使うようになってきている。で彼らは先端の危機、最先端を行く危機も持っておりますし、ソマリアの沖合だけではなく、2万海里も離れた公海でも活躍をするという状況になってきている、非常に高度に組織された勢力であります。で多くの国がこういった海賊への対処ということで、いろいろ艦艇を派遣していただいてはおりますけれども、これは海だけの問題ではないということであります。やはり効果的にその持続可能な解決策を見ていくためには、すべてのそのパートナー派とともに、より包括的な戦略を実行する必要があります。そして平和と安定が戻った暁に、政府と協力をしていただいて、制度強化を進めることができればと考えております。現政権は実は初めて国民の支持を広くある程度やはり獲得している政権であります。今や海賊やテロリストは人気が落ちてきている、このチャンスを生かしたいと考えております。で海賊行為も、そしてテロも国際平和への脅威でもありますので、国際社会へのその関心をもとに、具体的ないろいろな活動を展開していきたいと思っています。Finally, I would like to end with what can Japan do in this context. I believe the government of Japan can do a great deal. Japan, we used to have a large cooperation with Japan, with the government of Japan, before the collapse of the Somali state in 1990, in the fields of culture, telecommunication, transport, and in many other areas. And we were pleased with the development partnership we had with Japan. And most of the projects that Japan had built in Somalia were very, very successful in those days, although most of them were destroyed during the Civil War. What they can do is DDR projects, disarmament, demobilization, and rehabilitation projects, where we want to re-engage these youngsters who have been misled by the terrorists or by the pirates to have an alternative livelihood. In other words, quick impact projects for job creation. That would be an area that Japan could deal a great deal, and they could do it both at the national level and at the regional levels. That would be a good way to start. Assistance in coastal guard training and equipping. This is another, we're building our coastal guards and rebuilding the coastal guards, therefore training them and equipping them and supporting these rebuilding efforts. As piracy is a major source of concern for Japan and many others. I think this is a way to go. Also, there are some development projects. We have to create hope for the people, reconstruction and rehabilitating many of the projects that were destroyed would be a good way to go. You have to create hope for the people. Therefore, reconstruction has to start as soon as security is strengthened in many parts of the country. And already there are many regions that are relatively peaceful. Relatively, I mean, when in Somalia you said it's relatively peaceful than in some other parts of the country. Also,
to create more accountability and transparency, because the UN system proved to be very ineffective and very inefficient. And many partners, development partners, were showing concern, and they wanted more accountability and transparency. We have engaged PricewaterhouseCoopers as an alternative mechanism to the UN, and many donors would fund would channel their funds in Pricewaterhouse, and they would earmark for a particular sector: education, security, health, and they would provide accounting of that money and also the auditing of that money. So this is to ensure more effectiveness for the funds that the taxpayers of Japan and others have paid to the Somali people, to reach it in time and to have an impact. We have hired and engaged this Pricewaterhouse. It's a major accounting and auditing firm. So this is a mechanism that we propose anyone to use. Recognition is another issue. Many UK, France, Germany, Italy, China, all have provided recognition and are working with us very closely on a broad range of issues. We would like, we're expecting US to follow suit. That process was started sometime in 2008, but there was a hiccup because of the feuds within the government in 2008. But we expect USA is engaged in the Somali peace process, is engaged in the security sector reform, and we expect them to follow it with the recognition. And also, recognition is a key part in our strategy, and many countries, major countries, both in Europe and Asia, and Africa and Asia, have provided that. So we would like Japan to follow suit and provide recognition as they are already, as we expect them to be a partner in this journey, a journey which we hope would bring peace and stability to Somalia, both in the short term and on the long term. We are very hopeful. The signs are we pessimistic. Many writers see Somalia as a failed or hopeless state. That's not how we see it. It's fragile. It has a popular government. People are tired of violence. There are extremists who have taken the Somali people hostage. Pirates and terrorists have taken hostage. What we need as a government to do is to help the victim, the hostage. The hostage is the Somali people, and we need the support of the international community. We need the support of Japan so that we can rescue the Somali people because they have been victimized for too long. And what we are looking for is a dynamic engagement with the government of Japan on a whole host of issues. We need also budget support because we have not been able to raise enough revenue within the country as a result of insecurity. So our budget 2010 is largely externally supported. Even in a more peaceful African countries, large part of their budgets are supported externally. So in the initial period, we want to increase our revenue generation. Initially, it would be small, but after 6 months, after a year, we have projections that it will increase as more stability is achieved. We are hopeful that this year, the African Union has declared 2010 as the year of peace. We hope that 2010 would be a watershed year for Somalia,
and we're hoping then when I or another Somali dignitary visits Japan, Somalia would be a much different place than it is. Thank you very much for listening, Mr. Chairman. I appreciate being here. If there are any questions, I'm prepared to answer them. Thank you. 最後に日本が何をやれるのかできるのかという問題に触れたいと思います。日本政府にはいろいろしていただいております。日本との協力でありますけれども、実は90年にソマリアが破綻する前は文化通信、輸送法などさまざまな分野で実はいろいろな協力支援をいただいておりました。でパートナーシップとしては優れたものがありまして、多くのプロジェクトが進んでいたわけであります。ところがその後の状況の中で内戦等法で破壊をされていったという経緯があります。ということで、日本にまずお願いしたいのは、いわゆる DDR の分野での活動法であります。すなわち武装解除、そしてその復員、そして復興の面での活動ということであります。反体制派であった人々に変わりうる生活手段を与えていきたい。そのためのやはり雇用の創出をやっていきたいということです。日本にぜひお願いしたいのは、こういうすぐに効果が出るいろいろな活動、これを国、そして地方のレベルでやっていただきたいということです。それから治安ということでは、今、沿岸警備隊の再構築をやっておりますので、その装備、あるいは訓練の面でのご協力もいただきたいと思っております。それから開発プロジェクトについても、以前のいろいろなプロジェクトの復旧などを我々としてはやりたいと思っております。国民に希望を与えたいということがありますので、多くの地方では比較的平和な状況が戻ってきているということがありますので、治安が強化されればすぐにでもこういう活動をやっていただきたいということです。それからさらに説明責任、そして透明性の向上を心がけたいと考えております。多くの人は国連はあまりにも非能率的すぎると懸念を持っていた開発パートナーもおりました。ということで、国連の代替的なメカニズムとしてプライスウォーターハウスクーパーズにを我々は委託しているということであります。多くのドナーがこのPWC の方に資金を振り込んでもらって、そちらから教育とか治安とか医療の分野にそれぞれに振り向けてもらうということをやっております。それから会計経理監査も PWC にやってもらうとで、皆様の納税者のお金をより効果的に使おうということです。それからさらに時間とともに影響を持つと思えるのは、これイギリス、フランス、イタリア、中国などをすでにやっていただいているんですけれども、いわゆるレコグニションということであります。これは広くさまざまな問題分野で進められておりまして、アメリカ派もその動きに追随をしてきております。2008年から始まってちょっと一時中断をしたんですけれども、政権の中で内紛が起こりましたので、アメリカも和平のプロセスに参加をされて、そして治安分野の改革などにも協力をしてくれております。ヨーロッパやアジア、アフリカ派でもそういう動きが進んでおりますので、日本もやはり続いてこのレコグニションということをやっていただければと思います。でパートナーとして我々はやはり短期的にもそして長期的にも平和と安定ということをもたらしたいと考えております。悲観的に見る向きもまだ残っておりますが、国としてはやはり脆弱でありつつもかなり国民の支持も出てきている。そして国民ももう今までの状況には飽きしているということがあります。やはり海賊とかテロといったようなことをなくすためには国際社会の支援、日本からの支援が不可欠であります。長年にわたってソマリアの国民はいわば人質に取られていた状況であります。彼らをそういう状況から救いたいと思っています。で多くの問題に日本はダイナミックに関与していただければと思います。で例えば国内ではまだまだ不安定な状況ということで、十分な歳入もありません。2010年の予算の大半は海外からの支援ということで賄いたいと考えております。より平和的なアフリカのいくつもの国もやはり予算の中のかなりの部分が外国からの援助ということもありますので、歳入については6ヶ月あるいは1年の後にはさらに拡大をさせていきたい、そして安定化を図っていきたいと考えております。AU は2010年を和平の年と定めてくれました。我々は2010年が分水嶺となってほしいと思っております。ですからソマリア派のリーダー
ナがその日本に今後来たときには、あるいは日本の方がソマリアにおいでいただいたときには、これまでとソマリアは変わったねとおっしゃっていただけるようにと、我々は考えております。皆様のご清聴に感謝するとともに、ご質問があれば喜んでお答えします。はい、どうもありがとうございました。それでは質疑応答に移りたいと思いますが、質問がおありの方は挙手をお願いします。どうぞ。Now we would like to open the floor for questions. Those of you who have questions, please raise your hand. Hello, Isabel Reynolds from Reuters. Thank you very much for your talk. I understand that your Prime Minister said that you would be able to clear the Al-Shabaab rebels out of your capital by January. That doesn't seem to have happened. Could you explain what's been difficult and how this could be done?ロイターズのレイノルズと申します。私が理解した限りでは、その首相府が1月にはこのアルシャバーブのその勢力を首都からこの追い出すと言明されていたかと思うんですが、それは実現しておりません。何がやはり難しい問題なんでしょうか。Thank you. Yes, the Prime Minister did said that they will be cleared in January, but we have left the decision to the military commanders on the ground, and they needed more time, but their preparations are complete, almost complete, and they are the ones who will determine the date for those operations. We would not, neither Prime Minister nor I wants to engage in the date. Neither the Prime Minister nor I will want to announce the date when the operations will start. That would give advantage to the enemy, and we do not want to do that. It was an approximate date when the operations would be taken. We want to err on the side of caution. We want to do it right, and the appropriate time would be determined by the military commanders. But I believe it would be very soon. It would be very, very soon when these operations would be taken. And we are hoping to clear them in Mogadishu and in many parts of the country. The time has come for the government to use the stick. We have been using the carrots. They have not been responding, and we want to use both the stick and the carrot. Those who want to reconcile with the government can still do so. We are offering them reconciliation. We are opening our hands to them. But those who do not want it, those who want to still fight the government and who do not want to renounce violence, they have to be forcibly cleared out of the capital and in many other areas. The people of Somalia are with us on this, and this would be done right, and it will be done very soon. で確かにその首相は1月にはその相当するということをおっしゃられましたけれども、実は決断は現場のその軍事指揮官に任せております。で用意はもうほとんど整っているということであります。ただその作戦の実際の日時については彼らに決断を任せるということです。で首相も私もこの確実な形で日程を言うのは避けたいと考えております。で敵を利することになりますので、この慎重でやはりその適切にやっていく方が間違ったとしてもそちらの方が良いと考えるからであります。で大体の日程ということで首相もおっしゃられたんだと思いますし、私も近々だとは考えております。でモガデシュをはじめとする多くの地域からその彼らを掃討したいと考えております。これまでは飴と鞭の飴を使ってきたんですけれども、答えてくれないということで、その鞭を誓う時期に来たと考えております。ただ今後も飴と鞭両用でいきたいと思っております。和解したいという勢力とはいつでも話し合う用意があります。ところが和解をしたくないというところにはやはり今後は鞭を使っていくということであります。でソマリアの国民も我々の側についてくれておりますし。はい、では二村さん。
Japanese or English? 日本語でいいですね。日本です。NHK の二村と申します。質問いくつかありますが、現在の連邦政府は、ソマリア全土の、何%ぐらいを支配しているということが言えるんでしょうか。それから治安についてですが、日本はじめ国際社会の協力、そのためには治安を回復しなくてはいけないというお話ですが、テロ組織あるいは過激派ですね、それから海賊もいますが、果たして今のソマリアがその国際社会の、要因がソマリアに入ったときにそれを守ることができるのかという問題です。ソマリア国民自体が果たして、国際社会の、人を歓迎する用意があるのかどうかという点です。私も90年代前半ソマリアにずっといましたが、外国の国連はじめですね、外国の援助機関に対しての誘拐というのもかなり頻繁に起きたわけです。これらはテロ組織でもなく海賊の犯行でもないわけです。ソマリアの国民自体が国際社会を受け入れる用意というものができているのかどうか、そのためには治安要因どの程度必要なのかという点について、お伺いします。My name is Miwa from NHK, the Japanese public, the broadcasting. I have a couple of questions. My first question is, how much of the Somali the Republic, the territory, does the current the TFG, Transitional Federal Government, has control over in terms of percentage numbers? This is my first question. My second question is, you mentioned about the security. In order to obtain the cooperation from the international community, including Japan and other countries, you need to quickly recover the security situation in your country, is what Your Excellency has mentioned. Can you repeat that question? Second question? The second question, it's still going on. Yes. Looking at the Somalia right now, not just the terrorist, the extremist the organizations as well as the pirates, but looking at the Somali as a society as a whole in general, do you think that when those international the community or international the forces trying to say when those international community in terms of the forces to fight the terrorists or the pirates come into the Somalia right now, do you think that you will be able to fully protect those the personnel, the military personnel or other peacekeepers, as well as the other international the forces coming into the Somalia? And also, do you think that those the forces being sent from the international community will be welcomed by the people in Somalia? The reason why I ask this is because in the first half of the 1990s, I myself was stationed in Somalia, and at that time I have witnessed the many kidnappings of the United Nations staffs as well as the staffs from the other the external the aid organizations. And the kidnappers were not terrorists, they were neither pirates. So, do you think that the international community in the form of the forces to the fore, or the fighting, the terror or the piracy come into Somalia, do you think that Somali the people are willing to welcome them or not? Is my second question. This is also to do with security issue. Thank you very much. The first question, if I answered, is when this government came back from Djibouti, as I said in my statement, during the feuds between the former transitional federal government, most of the country in the South Central were overtaken by
these extremist Al-Shabaab group. We were hoping after we returned from Djibouti that they would listen to reason and that they would join the government and that they would end the conflict and the fighting in the country, and that the government would include them with these, would include all the forces in the country. But that did not happen. So the alternative was to build up a force that would be able to take control. It was not possible to take them through reconciliation. That was our preferred option, to take over the country through the process of reconciliation. But that did not happen because they refused to renounce violence. They have openly stated their allegiance to forces outside the country. It became apparent that they do not have a Somalia agenda, that they have a globalist agenda which has nothing to do with Somalia. Therefore, we had to take another route because therefore the territory had to be liberated from these forces. And the only way you can do that is by building a credible, cohesive security force. That has now been done. It took a while. It took almost a year to rebuild these forces, to merge all the different factions. And we are in a position to launch operations so that we can extend our control to entire Mogadishu as well as all the regions. So that giving you a percentage of the area that we control now will not give you anything, because when we came, we had no control. We came from Djibouti. We had no forces, no security forces. We had only the goodwill of the Somali people. And once those who were controlling the areas and who took them over before the Ethiopians withdrew from the country, we talked to them and they rejected all our reconciliation overtures. So the only alternative that's open to us now is to extend our control through the use of force, and that would be done when we take the operation so that the country can now revert back to the control of government and the government to be more, to have greater control both in Mogadishu and the regions. I hope that answers your question. Two, your comparison of the situation in the 1990s is not very relevant. The situation in 1990, there was a lot of goodwill. Had the international effort been managed right, Somalia would not have been what it is today. That mission was badly managed, to say the least. There was no government in place at that time, so people working under the United Nations cover came, they were giving orders, they took many bad decisions that led to disaster in the end. So there's no comparison between the current situation and the situation there. Now there's a government, and anybody who is dealing with the present situation has to deal with the government. And we are there. We know what is right for our people. We know what's right for our country. And any international effort can only succeed if we are consulted and if they work in close cooperation with us. That's
the only time that an international effort would succeed. We are not asking international forces to come and run after the pirates. That's not the way to go. A number of resolutions had been passed by the Security Council. And the Security Council, with the permission of the Security Council, many countries have sent huge ships and their navies to the sea. But piracy have not gone down because they're trying to deal with the symptoms, not the cause. The cause is on the mainland. It's because of the instability and lack of effective institutions in the country. What we had been urging, and now many people are coming back to us now and saying that you were right. What we are urging is there has to be a joint effort both at sea and inland. And that joint effort would succeed because it's a joint effort between the Somalis and the international community. And that would effectively combat piracy of the sea. And use of force is not only an answer. We want to create a livelihood for these young people so that they can have hope. Projects that can help with these young people so that they find an alternative employment, so that they have a more productive, that they are engaged in more productive sectors. So we want a joint effort. Any international presence, whether it is under the African Union or whether it's under the United Nations, has to work closely with the government so that the problems of Somalia can be solved once for all. Thank you. ご質問どうもありがとうございます。まず一つ目についてでありますけれども、現政権がそのジブチから戻ってきたときに我々はそのステートメントを出したわけでありますが、この以前のこの暫定その政府の元でいろいろ内紛があって、結局その当時はその南部のそのほとんどが過激派、このアルシャバーブに捉えてしまっていたという状況であります。我々としてはジブチから戻ってこの道理を解いていけば、やはりその紛争法を彼らもやめてくれるだろう、政権の中に入ってくれるだろうと期待していたんですが、それは実現されませんでした。ということで、我々としてはその代わりということでいろいろその部隊を今その再構築しつつあるということであります。やはりその和解がそのできない、できればその和解をしたいと思っていたんですけれども、それは無理だと分かったからであります。で、彼らはその暴力を放棄するどころか、ソマリアの国益など全く考えず、外の勢力と組んでしまっているということであります。我々はですから別のルートを取らざるを得なかったということであります。で、1年使ってこのいろいろなその派閥をそのうまくこの合併させて、その信頼に足るその部隊を築いてきているとで、ようやく作戦が開始できるところまで来ました。で、モガデシュをはじめ他のいろいろなその地方をこれからその制圧していきたいと思っております。ですからパーセンテージを聞かれたわけですけれども、今現在のそういう数字を聞かれてもソマリアの現状何もわからないと思います。我々は全くコントロールゼロというところからその入ってきて今始めているというところがあります。で、国民の誠意しか最初はなかったということであります。で、このエチオピア派のその部隊が撤退した後、やはりその過激派などにどんどん捉えてしまいましたので、我々がその和解をオファーしても彼らは応じてくれなかったということで、武力行使の道を取らざるを得なかったということであります。で、政府としても今後はいろいろコントロールを拡大していきたいと思っておりますが、これでお答えになっているかどうか分かりませんが、で、2番目の質問でありますけれども、90年代と比較されたんですが、それはあまり意味がないと思います。
国際的なその当時のいろいろなその援助活動というのは、あまりうまく管理されていなかったと言わざるを得ません。それがソマリアの現状を招いてしまったとも言えるかと思います。国連のその傘下でまずい決断が次々に生まれてしまって、惨憺たる結果になってしまった。ですから、今とは比較にならない状況だと思います。今はちゃんとしっかりと政府があるわけですし、以前はそういう政府がなかったということです。で、今はあるわけですし、現状に対処するためには必ず政府と相対してもらうということであります。国際的なさまざまなその支援の活動も政府との協議の上で進めていただくと、我々とその密にその協力をすれば、やはり成功を見ることができるということであります。それから海賊とのその戦いにおける国際的な部隊ということでありますが、国連安保理のその決議の下で、いくつもの国がその海軍などいろいろ艦艇を派遣してくれているんですけれども、海賊行為そのものはなくなっていない。これは問題の症状に対処しているだけで、原因に対処しきれてないからであります。やはり我々は陸上の問題にもやはり対処をしなければならないと常に言ってきたわけでありまして、多くの人がようやく認めてくれております。海と陸の両方で努力をしていかなければ効果的な対策とならないということであります。若者たちに生活手段を与えて希望を与えなければならない。武力のみでは解決策にならないということであります。ですから AU ですとか国連ですとか、いろいろな国際的なプレゼンスも今後は政府と密に協力をしていただいて、やはり一挙にソマリアにとっての問題の解決を図っていきたいと思っています。はい、どうもありがとうございました。ちょっと次に大臣、この後日本の外務大臣との協議が控えておられるそうなので、時間はどうですか。もう一番。はい。I think one more or two would be, until 4:30 would be fine. Hi, I'm Kiyoshi Ouchi from Sankei Shimbun. There are many reports on Somali citizens that lives in the United States or in Europe traveling to or returning to Somalia and attending the activities of Shabab. Why is that, and how do you think of that phenomenon? Thanks. 東京新聞の竹内でありますけれども、多くの報道ではソマリア派のソマリア人でアメリカやそのヨーロッパに住んでいた人たちが続々とソマリアに帰還をしてきている。しかしながら彼らはアルシャバーブのその集会などに出ているということが言われているんですが、なぜそういう事態になってしまっているのか教えてください。That's a very good question, and as I told you, Al-Shabaab is linked with Al-Qaeda, and Al-Qaeda has a global agenda and has a global reach. They did mislead many young Somalis in Europe and America and in other parts of the world to join their struggle. And with disastrous consequence, many of those youngsters were killed in Somalia. Their parents, in many instances, their parents did not know that they were going to Somalia. Many graduated universities in the countries where they were residing. They were distant citizens, young citizens in those countries. And the tragedy is that their parents took them away. They fled Somalia to save them from war, and they came back to Somalia and joined the mayhem in the country. They contributed instead of contributing their skills and to the country, what they did is they became part of the problem, and that is a great tragedy indeed. And we had
the president toured a number of cities in the United States. He spoke to the communities there and warned them of this, that irresponsible people are misleading their youngsters to come to Somalia for the very wrong reasons. And I think the diaspora also communities are more involved in this, and I'm sure this would stop. But of course, you would still find miscreants who could be persuaded by these evil people who are using the name of our great religion and creating so much mayhem in our country and around the world. These are misguided elements, and we are engaged in this to stop them both in Somalia and hopefully contribute to the global war against these evil forces. いい質問をしていただきました。すでに申し上げましたように、このアルシャバーブというのは、アルカイダとのつながりを持っておりまして、アルカイダというのはご承知のように、いわゆるそのグローバルな彼らなりのそのアジェンダ、グローバルないろいろ意味でのそのネットワークを持っているということであります。で、彼らが欧米をはじめとするいろいろな地域のこういう若者たちをミスリードしていると、で、彼らを自分たちの闘争に巻き込んできているということがあります。そしてその結果、惨憺たる状況に実はつながっているということです。こういう若者たちの多くはソマリアに帰ってきて、実はその殺されている、死んでいっているということがあります。で、彼らのその両親はソマリア派にその王が帰るということを全然知らなかったということがあるわけであります。で、こういうその若者たちはそれぞれのその国で大学なども卒業してまともな市民としての暮らしを送っていた人々であります。で、両親たちに連れられてソマリアから逃げて、そしてそれぞれの国に落ち着いたその人々であります。ところがソマリアに帰ってきて、彼らなりに身につけたスキルを貢献するということをやって、それが問題のその一部となってきているということであります。これはですから大いなる悲劇であると言わざるを得ません。で、アメリカでもそのこういうことについて、そういうソマリア人コミュニティに対して警告が発されているわけであります。しかしやはり無責任にこういう若者をミスリードをするその悪者の方が後を絶たないと。で、誤った理由でやはりそのソマリアに帰ってきて、ソマリアでいろいろな活動に参加をしてしまうということです。で、ディアスポラその社会のその関与ということも見られるわけで、我々としてはそれを何とか押しとどめたいと考えております。で、しかしながらこういう若者を誘惑する悪者というのは後を絶たないわけでありまして、やはりその誤った動機からこういうその犯罪行為に手を染めてしまうと。で、ソマリア派でもこういうことを食い止めていきたいと思っておりますし、やはりその国際的ないろいろなその努力ということも我々は続けたいと思っています。はい、どうもありがとうございました。それでは最後にクラブの方から記者会見の記念のシーンをお届けしたいと思います。Thank you.